Nurturing Naga Peoplehood Conference laga second din prayer walk para shuru kurishe. Kude delegates khan phujor 6 baji para local ground te jama kuri kena clock tower tak jaishe. Prayer walk tu Shisha Hoho team para lead kurishe aro Naga manu sob ke ekta hobole karne pratna kurishe. Walk te Naga manu laga elders khan bi bishi bhag luishe dikhi paishe aro Reverend Vezopra Tetsuo, former executive secretary, Chakhesang Baptist Church Council, Isor laga kotha kurishe. Janai dibo, itu conference to Naga Shisha Hoho Prayer Center, Kutsapo Village, Phek para loi ase, aro February 18 te khotom hobo. Conference te Naga Shisha Hoho aro Forum for Naga Reconciliation para organize kuri ase. Ahibi itu laga details report sabo. Without unity, nation has no meaning. One flag under one nation. One people, one nation, one people, one nation. We are Nagas. We are Nagas. Nagaland for Christ. We are Nagas. We are Nagas. One people, one nation, one people, one nation. Discord, disunity, hatred, division, factions, and the like. Moi khan ekita mon kuri kene unity te nahoi kene alag alag kuri faction kuri aru ekjon ekjon ke sabole mon nai, ekjon ekjon opor te biya kotha koi, tinika to moi khan la character nahoi neki? Bole question to hodai ami khan logote ahi. Discord, disunity, hatred, division, factions, and the like. Moi khan ekita mon kuri kene unity te nahoi kene alag alag kuri faction kuri aru ekjon ekjon ke sabole mon nai, ekjon ekjon opor te biya kotha koi, tinika to moi khan la character nahoi neki? Bole question to hodai ami khan logote ahi thake. Tinika nakuribo. Itu karone Ishwar logote ami khan sob prarthana kuri kene, aji para bi start kuri kene, moi khan unity develop kuribo ahibi bole ami sob logote onurodh kuri ase. Ishwar para koise, "I am the Lord your God. You shall have no other gods before me." Moi hi ekila Ishwar ase. Tumi khan tu Ishwar dusra nai. Ishwar dusra ekta logote bi sewa nakuribo. Ishwar dusra nai. Tumi khan tu athuk mari kena bow down kuri kene image ekta bi, idol ekta bi worship kuribole nohobo bole Ishwar para koise. Etu kanun ase de. Idolatry is abomination to God. Murti puja kura tu Ishwar tu kite bi bhal napai. Ishwar tu murti puja kura tu ghin ase de. Bible, you are like fatherless and motherless. Baba ma nathaka nishina tumi khan ase. Moi para tumi khan ke morom kure, Ishwar para koise. Itu karne tumar majote kinika orphan ke morom kuri kena manu para take care kure na, tai laga baba ama nathakile bi kinika itu khan take care kuribo na koi kena orphanage ghor nabanai tumi khan. Itu nishina Naga manu khan ekjon para ekjon morom kuribo de. Ekjon ekjon opor te kacha nakuribi de. Etia para ekjon ekjon opor te marpit na kuribi de, ekjon ekjon ke murai na kuribi de, ekjon ekjon laga khun na philabi de, ekjon ekjon ke khin na kuribi de, kintu ekta jama kuribi de. Time to ahise. My time has come.